Hey børn! Á, eg gleði meg til hetta her. Eg havi funnið eina bók, eina gamla bók fram. Á, hon er rættiliga spennandi. Hon snýr seg nemliga um nógvar søgur, og ein av søgunum, sum eg fari at fortelja tykkum í kvøld, er ein spennandi, spennandi søga. Hon handlar nemliga um ein seyðamann, sum átti rættiliga nógvar seyðir. Hann átti faktiskt 100 seyðir. Og hann kundi hvørt kvøld, tá hann kom heim, so kundi hann telja seyðirnar og so taldi hann 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 og 100, og so var hann so væl nøgdur, at hann setti seg at hyggja eftir øllum seyðunum, og hann kendi teir allar sum ein. Tað var bara gott. Hann visti nøvnini á teimum, hann visti, hvussu teir kallaðust, og hann kundi telja teir um morgunin og um kvøldið, so var hann tryggur í, at allir vóru komnir í rættina. Hann taldi, og teir vóru har, og hann var glaður, og hann var ein stoltur maður. Hvønn dag, so tók hann seyðin við sær, leiddi teir oman eftir áarbakkanum, oman móti stóru vøkru ánni, har nógv frískt vatn var at fáa. Og so gingu seyðirnir har, fram við áarbakkanum, fingu sær gras og vatn og høvdu tað so fantastiskt gott. Seyðamaðurin, hann var dugnaligur. Hann dugdi nemliga at halda fast rundan um fylgið hjá sær og eisini at koyra sovorðnar úlvar og revar og sovorðið, sum lupu á seyðin, vekk. Og tað gjørdi hann við einum sleingibandi, sum hann tveitti við einum steini, ella hann tók stavin hjá sær og rak revar og so víðari burtur. Hann var ein góður seyðamaður. Hvørt kvøld, tá tey komu heim, so koyrdi hann seyðin inn í rættina, legði lúkuna ella portrið aftur, og øll vóru so glað, tí at tey høvdu ein sovorðnan góðan seyðamann, sum tók sær av øllum seyðunum. Og so taldi hann: Ein, tveir, tríggir, fýra, fimm, seks, sjey, átta, níggju, 10, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 og 100. Tað var so deiligt. Morgunin eftir, so opnaði hann aftur rættina, og so fóru seyðirnir oman eftir áarbakkanum móti ánni og fingu sær gras og fingu sær vatn, og tað var so deiligt. Og um kvøldið, tá tey komu heim, tá hendi nakað heilt serstakt. Hann tók allar seyðirnar inn í rættina, og vita tit hvat? Hann taldi teir sum ikki eina ferð. So taldi hann eitt, tvey, trý, fýra, fimm, seks, sjey, átta, níggju, 10, og so kom hann á 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Hó, tað manglaði ein seyður. Nú var ringt lag á seyðamanninum, tí hann visti ikki, hvar hann var. Hann koyrdi lúkuna, portrið aftur, og so gjørdi hann skjótt av. Hetta er ikki gott. Hann taldi um aftur, men tað manglaði ein einasti seyður. Helt nú, at hann kanska hevði lopið hann um. Hann taldi fyri triðju ferð, men tað manglaði ein. Á, var hann keddur nú. Hvar man hesin síðsti seyðurin vera farin? Hann var keddur, og hann var eitt sindur bangin um tann lítla seyðin, sum var blivin burtur. Hann skundaði sær at koyra, at lata allar seyðirnar vera eftir, og so fór hann avstað. Hann fór heilt, heilt langt upp á eitt fjall at vita, um hann fann seyðin har. Men har var eingin seyður at finna. Síðani fór hann langt oman í holurnar at leita, um kanska seyðurin var har, men har var heldur eingin seyður. Tað var ikki gott lag. Hann gekk ein fjórðing handan veg og 1 kilometur handan veg, men eingin seyður var nakrastaðni at síggja. Hann hugdi og hann lurtaði, hann hugdi og hann lurtaði, men eingin seyður nakrastaðni. Tað var ikki gott. Hann var blivin svangur, og hann helt um búkin. Hann var blivin keddur og í ringum lag, tí at nú manglaði ein einasti seyður. Brádliga, tá helt hann seg hoyra okkurt. Tá hann lurtaði. Mæ, segði tað. Hann lurtaði. Mæ, segði tað. Mátti vera seyðurin hjá honum. Hann skimaðist rundan um seg og hugdi. Mín sann, tað var seyðurin. Hann hoyrdi okkurt har yviri. Mæ! Og hann drønaði yvir móti tornarunnunum, móti trøunum, móti tí stóra trænum har yviri. Og hann fann tann lítla seyðin, og hann tók hann út millum sín, og hann bar hann í fanginum, og hann bar hann í fanginum. So tók hann hann, legði hann á herðarnar, og vita tit, hvat hann gjørdi? Hann fór syngjandi, og hann fór flótandi avstað við tí lítla seyðinum á herðinum. Hann var so glaður, tí at nú hevði hann funnið tann eina seyðin aftur, sum var blivin burtur. Vitið tit hvat? Tá ið hann kom á rættina, tá hoyrdi hann allar hinar seyðirnar, sum vóru glaðir, teir søgdu: "Mæ, mæ." Og hann gav teimum lítla seyðin inn, og hann hugnaði sær saman við øllum hinum. Og tá ið kvøldið kom, og hann taldi 95, 96, 97, 98, 99 og 100, tá var hann so fegin og glaður. Hann visti ikki, hvat hann skuldi gera. Og veitst tú hvat? Hann boðsendi øllum vinmonnum hjá sær og segði: "Komið nú í veitslu, tí at nú havi eg funnið tann eina seyðin aftur, sum var blivin burtur." Og allir vinmenninir komu og hildu sera gaman alt kvøldið. Teir festaðu ígjøgnum og høvdu tað super hugnaligt og gott. Og tey høvdu eina deiliga veitslu, tí at nú vóru allir 100 seyðirnir fingnir aftur. Og Bíblian, hon sigur, at Jesus er tann góði seyðamaðurin. Gud gleðist um, at tá Jesus finnur burturvilst menniskjur, og tey fylgja honum. Og tað kunnu vit lesa um í hesari Bíbliuni. Súkkla nú. Eg vil vera við at tú vilt vera við at súkkla nú. Hjálmin upp á høvdið, so fara vit at súkkla nú. Eg vil vera við at tú vilt vera við at súkkla nú. Hjálmin upp á høvdið, so fara vit ein túr. Sólin skínur og veðrið er gott. Hjálmin á høvdið, sum tað er flott. Og tá tað regnar, tað einki ger. Tað bara spruttar, tá eg havi nógva ferð. Yeah! Súkkla nú. Eg vil vera við at tú vilt vera við at súkkla nú. Hjálmin upp á høvdið, so fara vit at súkkla nú. Eg vil vera við at tú vilt vera við at súkkla nú. Hjálmin upp á høvdið, so fara vit ein túr. Saman við góðum vinum er best. Hetta er tað, ið gleðir meg. Hendurnar á róðri og hjálmin uppá. Traðka á pedalin, so fara vit uppá. Ja, ja. Súkkla nú. Eg vil vera við, at tú vilt vera við at súkkla nú. Hjálmin upp á høvdið, so fara vit at súkkla nú. Eg vil vera við, at tú vilt vera við at súkkla nú. Hjálmin upp á høvdið, so fara vit ein. Hjálmin upp á høvdið, so fara vit ein. Hjálmin upp á høvdið, so fara vit ein túr. Hey tit, nú fari eg at fortelja tykkum eina søgu. Hetta er søgan, sum eg fari at fortelja tykkum í dag. Hetta er ein søga, sum er tikin úr Bíbliuni. Ja, hon er rættiliga gomul, og tað var Jesus, sum fortaldi hana. Skal eg siga tykkum, hann fortaldi hana, og fólkini, tey lurtaðu ordiliga væl. Og tí hugsi eg, at tað fara tit nokk eisini at gera í dag. Tá Jesus fortaldi, so royndi hann at gera søguna so spennandi og so lætta, at øll skiltu hana. Jesus sigur, at tað vóru tveir menn, og teir komu her. Ja, síggja tit? Eg havi tveir menn. Teir hugsaðu sær, at teir ætlaðu sær at byggja hvør sítt hús. Og teir fóru at hyggja allar møguligar staðni. Teir gingu runt og hugdu, hvar er tað, at eg ætli mær at byggja hús? Og annar maðurin, hann hugsaði, jú, eg haldi, at eg fari at byggja húsini her yviri, tí her er so frálíkt at vera. Hin fór at hyggja og hugsaði, ja, ok, viss tú velur at vera her, ja, so fari eg at leita mær eftir einum øðrum øki. Og hann helt fram at leita. Og hann hugsaði, her yviri kanska, her sær gott út. Og soleiðis gjørdu teir seg kláran at fara at byggja. Annar maðurin, sum vit síggja her, hann hugsaði, hetta verður gott. Hetta verður so gott, at tá húsið hjá mær er uppi, so kann eg sita uttanfyri og njóta at síggja allar møguligar staðir. Og eg kann eisini sikkurt síggja yvir í áini, sum er langt burtur, at sílini hoppa upp og niður. Og kanska ein kanin kemur rennandi, ella ein hara, ella fuglarnir flúgva framvið. Og hann hugsaði, eg má gera skjótt av, eg ætli mær at byggja, so tað er klárt, og tað ongantíð, ongantíð ov skjótt. So fór hann í gongd við at gera klárt, soleiðis at hann kundi byggja. Hann tók fyrst grasið og tók tað burtur, og hann tók eisini tað stóra grasið og tók tað burtur. So byrjaði hann at slætta. Hann slættaði økið, so tað bleiv so pent, so pent. Hann visti ikki, hvussu stórt tað skuldi vera, men hann helt, eitt sindur stórt mátti at byggja húsini, tí at tá man nú fór at byggja sær eini ordilig hús, so skuldi tað vera pláss til at fáa gestir, og kanska, viss hann fekk nógvar gestir, so mátti hann hava kømur til tey og so víðari. Og so gjørdi hann klárt, og hann fór at byggja. Hann fann sær nógvar sovorðnar steinar, sum vóru í umráðnum, har hann búði. So hugsaði hann, nú fari eg at byggja. Hann setti teir niður á hendan hátt og hugsaði, á, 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 hetta verður eini frálík hús. Soleiðis gekk hann og putlaði við húsini, og tey komu longur upp, og tey blivu størri, sum hvør dagur leið. Og soleiðis bleiv húsið hjá honum rættiliga skjótt ferdigt. Hin maðurin, hann var ikki komin í gongd enn. Hesin maðurin, sum gekk og hugdi og skimaðist, hann flenti og smílti sær eitt sindur og hugsaði, nær fer hann at byggja? Hann visti ikki. Men hann treivst væl í húsinum. Men ein dagin, so fór hin vinmaðurin at byggja. Hann fór fyrst og vitaði, um hann skuldi finna eitt gott pláss at byggja. Og tað hevði hann funnið. So tók hann alt grasið burtur, og so byrjaði hann at finna. Hann hugsaði, eg kann ikki bara byggja niðri á sandinum her, tí at viss nú vindur og regn kemur, so blívur sandurin burtur, so eg má fara at grava mær ordiliga longur niður. Og so fór hann at grava. Og hann gróv, og hann gróv heilt niður, altso heilt niður á helluna, allan vegin, so tað var ordiliga, ordiliga hart og fast undir. Og so fór hann at byggja. Hann setti formarnar niður, og so fór hann at byggja, og hann ætlaði at byggja sær eini góð og sterk hús. Og nú var hann væl nøgdur. Húsið var komið upp. Hann hevði bygt tað trygt og gott. Og nú var bara at hava tað deiligt og gott. Men júst sum hann var liðugur, so sá hann, at tað kom ein grá stór skýggja á luftina, og hann hugsaði, hó, tað sær út, sum tað fer at blíva illveður. Og meðan hann stóð og hugdi, tá dryppaðu teir fyrstu droparnir, og tað sirmaði niður av himni, og hann hugsaði, nú fari eg at sleppa mær inn. Og tað gjørdi vinmaðurin eisini. Hann fór eisini inn, tí at nú mátti hann vera inni, tí at tað fór kanska at regna illa út. Og nú fór at regna. Eg skal lova tykkum fyri, at tað fór at regna. Og tað regnaði, og tað dundi, og tað regnaði, og tað regnaði, og tað regnaði. Og til endans, so brast húsið hjá tí eina niður, og tað fór ordiliga í knús. Oj, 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 meðan hitt húsið, tað stóð. Oj, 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 tað var eitt forferdiligt skil, ið nú var. Men vita tit, sum tit síggja her, so brotnaði annað húsið, og meðan hitt húsið stóð, eisini tá ið tað buldraði og tað lamenteraði niður við regni, so stóð annað húsið og hitt brotnaði. Og hyggja tit væl, so síggja tit, at sandurin, hann rann undan húsinum, og meðan hitt húsið var bygt á helluna og stóð trygt. Og tað var júst tað, sum Jesus fortaldi. Hann segði, at um vit byggja hús okkara, ella lív okkara, á helluna, so stendur tað trygt. Og hellan, hon er Jesus sjálvur. So Bíblian lærir okkum, at vit skulu byggja okkara lív á Jesus. So eru vit í góðum hondum, og so nýtist okkum ikki óttast nakað. armarnar, vit rista armarnar. Vit gera klovnafimleik og rista armarnar. Vit rista teir og hoppa so og frá. Vit gera klovnafimleik og rista beinini. Vit rista beinini, vit rista beinini. Vit gera klovnafimleik og rista beinini. Vit rista tey og hoppa so og frá. Gera klovnafimleik og rista høvdinum. Vit rista høvdinum, vit rista høvdinum. Gera klovnafimleik og rista høvdinum. Vit rista tað og hoppa so og frá. Vit gera klovnafimleik og strekkja kroppin. Vit strekkja kroppin, vit strekkja kroppin. Vit gera klovnafimleik og strekkja kroppin. Vit strekkja hann og hoppa so frá. Vit dansa nú runt og klappa hendurnar. Vit klappa hendurnar, vit klappa hendurnar. Vit dansa nú runt og klappa hendurnar. Vit klappa og so hoppa vit og frá. Og nú koma vit gera tann coolasta klovnafimleikin nakrantíð. Kom nú, við stórum fetum, við lítlum fetum, við hendrum oman fyri høvdið. Kom nú, og snarið okkum runt. Eru vit klár? So koyra vit síðstu ferð nú. Kom nú! Vit gera klovnafimleik og hoppa høgt. Vit hoppa høgt. Vit hoppa høgt. Vit gera klovnafimleik og hoppa høgt. Vit hoppa, hoppa, hoppa so frá. Hurra! Åh, jeg har taget en vandcykel, og så var jeg nede i Tårbæk. Au, nå. Den har tre gear, og så cykler det hele vejen ned. Det var du godt nok god til. Jamen, hvad kan jeg hjælpe med? Jamen, jeg har et problem, se, nu har jeg lige fejlet op på scenen. Men prøv lige at se, jeg skal have pusset mit ur, og det sidder altså lidt for højt op til, men jeg tænkte, om du kunne hjælpe med at pusse det? Ja, det er det. Jeg ved, du har jo en stige. Jeg har en stige, og så skal jeg bruge noget, jeg skal bruge noget, jeg skal bruge noget vand. Du skal bruge noget vand? Ja, og en spand. Vand og spand? Ja, det går jeg ind og henter. Sikkert, så jeg rejser ind og kommer lidt. Så må jeg lige få lidt hjælp fra jer, for det, nu skal jeg op. Koyra, koyra, koyra í bili. Koyra, koyra, koyra við góðum skili. Beltini vit spenna, hjólini tey renna, øll hini kunnu flenna, tí tá koyra vit trygt í bili. Koyra, koyra, koyra í bili. Koyra, koyra, koyra við góðum skili. Beltini vit spenna og hjólini tey renna, øll hini kunnu flenna, tí tá koyra vit trygt í bili. Tey vit møta fáa eitt smíl, vinir heilsa mær. Bilurin svimur sum eitt síl, tí trygdin hon er nær. Koyra, koyra, koyra í bili. Koyra, koyra, koyra við góðum skili. Beltini vit spenna og hjólini tey renna, øll hini kunnu flenna, tí tá koyra vit trygt í bili. Belti spenna fast í lás, bæði stór og smá. Bilsetur til lítla Pá, systir situr pútu á. Koyra, koyra, koyra í bili. Koyra, koyra, koyra við góðum skili. Beltini vit spenna og hjólini tey renna, øll hini kunnu flenna, tí tá koyra vit trygt í bili. Regnið viska vit burt, viska so alt verður turt. Regnið viska vit burt, viska so alt verður turt. Koyra, koyra, koyra í bili. Koyra, koyra, koyra við góðum skili. Beltini vit spenna og hjólini tey renna, øll hini kunnu flenna, tí tá koyra vit trygt í bili. Koyra, koyra, koyra í bili. Koyra, koyra, koyra við góðum skili. Beltini vit spenna og hjólini tey renna, øll hini kunnu flenna, tí tá koyra vit trygt í bili. Eg havi eina hond. Eg havi eina hond. Eg havi eina hond, men veitst tú hvat? Eg havi eina afturat. Eg havi ein arm. Eg havi ein arm. Eg havi ein arm, men veitst tú hvat? Eg havi ein afturat. Eg havi ein fót. Eg havi ein fót. Eg havi ein fót, men veitst tú hvat? Eg havi ein afturat. Eg havi eitt bein. Eg havi eitt bein. Eg havi eitt bein, men veitst tú hvat? Eg havi eitt afturat. Eg havi eitt oyra. Eg havi eitt oyra. Eg havi eitt oyra, men veitst tú hvat? Eg havi eitt afturat. Eg havi eitt eyga. Eg havi eitt eyga. Eg havi eitt eyga, men veitst tú hvat? Eg havi eitt afturat.